Oras madihita akadongan saha porsiaon na dihalongi Tuhan ta Yesus Kristus di dia pehita maringanan di baga seperti kiano. Kapasada roha do pikirata lahu manangin hatani Tuhan martanya kita. Mulia te upas sahat tami tuho Tuhan di sudi dinggan di basam do asini roham na totong madongani ngulu nami di parmahakodo ngulu nami satu bagasan tikyon. Jadi di bagasan tikyon na yang taruli do hamisen hatam todim perbadia madongani jala manuturi hami asa mangatusi ham jata di bagasan Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Urian yang longa di bagasan Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan hatani Tuhan nama makulingi hita dia pala partikienon dia nik mesen buku perpesalmen bidu 20 mamuka mesen esada masuk sak tuai ono tajahama odohata nituhatta edde sien sidau Jehovah do si permahanau dan tagamon hauranganau di patongon doau tu japalan akan aloma di tugu-tugu doau di labung ay kasonangat di pasabam dorohakku di tugu doau di dalam hati goran alani gornai enang kemerdalan au di rura linggoman ni hamatean dak kuabiari parmaraan ay hodo madongani tukok mudo batahim mangapuliau hodo manutuk meja di jolokku maradopon akamusukku di miai hodo ulukku suksuk do pangin maki tongot tahe dengan basa do asni roha mangiti utau salilingau mangulu jala dumula kau masuhakku mabagas ni Jehovah saliling-lilingna ido yanggo sahana dihita saluna kadamang dudainang na hinolongan di bagas sa tuwata Yesus Kristus buhado hita mangarimangi manang manibangi pangurupir ni debata na masa di bagasan na kanguluta molo masa pe aka naberni jala molo masa pe aka si taunon naro mangarong muluta totu memang amanginang porsia do hami ragam do aka basa-basa ni debata ragam do dalan ni debata ragam do pangurupion nang pinatupan ni debata nang tajalo ditiki hasu sakit di bagasan aka parngolota adong do aka natarilu tortarapu adong do aka na marsi taunon torgabi margogo jela adong muse do aka na marsahit torgabi hipasa ke pamatangna ido aka pangurupion nang pinatupan ni bata dihita salut na kadamang do dainang na hinolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pala partikyanon takas do si Raja David pajojorhon patorakon iya Jehovah gabe songon sada si parmahad do di bagasan akaparngona buasa boy di pajojor si Raja David salhuknai iya si Raja David pe sahala parmahad do adorang so dijadion di bata ibadah gabe sada raja parmahan na marmahani akka biru-biruna di ladang jala molo songo parmahan di boto ibana do ahado narikot di akka biru-biruna jala parmah di boto ibana do di dia do tugonna akka biru-biruna asa madapot akka japalan na lomak asa marhay pasok akka biru-birui
jalamono tumpe akka biru-biru di bagasan akka parsahito. Di boto parmahado. Ahado ubatna nala sipatu pauna. Asa malum akka biru-biru na siya nakasahina. Nah, itu na digobar mo. Ni si Raja David di bagasan turpu jamita na satu ita da pada partikeno. Buku perpasalme bidu 20 tuluan. Sasitong na dada na asing di bagasan nakanguluta. Nunga tu masa jut-jut tabege jamitaon. Jalanunga masa jut-jut imata jahat turpukon. Baka porsia hami arung nu piga-piga halak kita. Nama nanyon hata dito dia pada partikienon. Nang makapal mate turpukon mulai siya naik na parjolo sakto ayat na pa penopon. Ale ahado na di ko baru di bagasan turpuk jamito. Na parjolo sahali di bagasan ayat na pasadahon. Dia tidak ko si Raja David do jahuba do si parmahanau. Dan tagamon hurangan na marlapatan molo nunga di parmahani jahuba akka jolmai dan gabi huranga pe jolmai dia akan narikot di bagasan akka parmolona. Maka ketika orang yang digembalakan oleh Tuhan, maka orang-orang tersebut tidak akan pernah merasa kekurangan di dalam kehidupan. Nah, di bagasan ayat dapat dua duduk tidak musena. Di patongon doa tujap balana kana Roma, di togu-togu doa di labuk ay kasonangan. Ditiki haurangan, ditiki nunga adong akan nawasan, ditiki adong akan nagali, di patongon ni masih parmahani do akka biru-biru nai tu ay hasonangan jala tujaparan akan Roma. Hataridaan di padongannya di pangurupian di debata ada otu si Raja David. Ditiki haurangan ibana. Ditiki nabusi saun ibana. Ditiki namarsi tauron ibana. Ditugu debata. Waka japalan na loma. Lapatan na. Dilehod debata. Na duminggan di bagasan akka parngolon na. Ditiki na haurangan ibana. Di bagasan na napatulo di do musa manginan. Di pasabam dorohaku ditugu doa di dalam hati goran alani gorna. Di pasabam si parmahani ditugu si parmahani manada kati goran. Asa unang tersesat, asa unang gabi manipit alani akka si tauroni. Asa unang gabi mardosa alani akka hasusat. Asa unang gabi laus sedalani di bata. Alanya kahamaulo narot bagasan parngoluan. Ido ubahin na di pasabam jala ditogu di mata. Dia ida papatin do musenang disi ay nang temerdalan au di rura linggoman ni hamateam. Dakwa biari parmaraan ay hodo madongan yau tukok mudok batahi mangapuya. Molo tumpe roak kasih taunoni mangarongom aka parngoluan. Alai dan gabe tahutan dan gabe humordit dan gabe mabiat manang dan gabe mago behapor sial padonganion ni debata mabain jolmana di bagasan si taunoni gabe di bagasan pos ni roka gabe di bagasan hapor sial na tugu nang peruak kasih tahu di bagasan naik palimau duduk do musia di son. Hodo na manutuk meja di jolok kumarado penaka musuku. Di miayodo uluku susuk panginumaki. Nah, nampe adong akahamaulon. Songo gobare ni musuh. Alai debata tetap menyediakan makanan yang terbaik. Walaupun kita di dalam kesusahan, di dalam tantangan, di dalam kemelut, di dalam kehidupan ini. Tapi Tuhan menyediakan makanan. Artinya, di dalam kesusahan sekalipun, pertolongan Tuhan, berkat Tuhan, pangaramotiun ni di bata, totong masa disa. Nah di bagasan naik napa onopot, tongot tahe dinggan basa do asiniroha mangitiu tau, salilik amang ulu. Dia jok-jokon perpesal menodo si Raja David musena, padonganion ni di bata dengan basa di bata, masa saliling nililing selama ibadah
Alin itu hita damang dainang na hinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Mula si Raja David. Maka jongjokon ia debata si permahan na tutu. Ia debata si permahan na dinggang. Ia debata si permahan na ture. Na pasikop penarikot di bagasa na kaparngoluan. Buah hita mangarajumyo na manginang. Di bagasa na kangulut tadi pala partikyan. Toto marhite-hite turpu jami taon nang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada. Ia debatape totong do mapermahan ngulut ta satu bagasan partikyan. Si permahan na dinggado debata marhite-hite Yesus Kristus. Tarida doi marhite-hite na dipilih Yesus Kristus dirina. Mapermahani hita. Asa unang mago hita alami dosa. Asa unang gabi mati hita alami dosa. Maka si permahan na sitong, si permahan na tutu ima Yesus Kristus. Seorang gembala yang baik. Dia akan memberikan yang terbaik dari kehidupannya. Bahkan seorang gembala dia akan berkorban bagi domba-dombanya. Dan itu yang sudah ditunjukkan oleh Yesus Kristus. Pengorbanan ni Yesus Kristus makokok ngoluton. Pola mata ibana di pinar silang. Hatarida doi na di parmahani Yesus Kristus do ngolutan. Na di peliodo dirina. Asahita na di parmahani non dan gabelilu alanya kadosa dan gabelilu alanya kasusaan. Ingot tamu nama amanginang arga situ tudo hita di parmahani di bata pola do ima dipilih Yesus Kristus dirina. Ima alani argata. Ima alani holong na tu hita. Dirina sadiri pe dipilih ma parmahani hita manginang. Alina mang daina. Pos maruhamuna di bagasan partikyan. Molutung pe di bagasan tikyon. Mungkin ragam hasusaan, ragam hamaolon, ragam akasitaonon naro di bagasan parangolotna. Alai ko di bagasan pos di roha do hita. So naridok ko di turpu jabi tahun di patungon dua tujuh pala naroma. Maka kita akan mampu melewati segala tantangan di dalam kehidupan. Karena Allah menuntun kita. Karena Allah memampukan kita. Karena Allah menyertai kita sehingga hasusaan hamaolon naro tu bagasan ngoluta gabi margo kita mangadopi amanginang na hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus laku boto aha akka hasusaan na niya pamuna di bagasan ngolumuna aha akka hamaolon na mabemasak roh do pikiran alai nahuboto di bagasan partikenon hobar tuhata ni debata natuk do debata mapermahani ngolutta ganuk marsada-sada natuk do debata mapermahani ngolutta natuk do debata majaga ngolutta nang pesongod dia kasusaan natadupi parmahanion ni debata manotong dosa ro disaliling nililingna so na didok di bagasan naik panoppo di turpu jami taon tongon tahid dengan bahasa doa ni roh mangiti hutau salilik au mangulu jala dumulak au masukku mabagas ni Jehovah saliling nililingna. Ada sebuah keyakinan bagi kita bahwa Allah debata di bagasan Yesus Kristus. Dia adalah gembala yang baik yang menyediakan yang terbaik. Dia gembala yang baik yang menyediakan yang terbaik bagi kita. Yang menyediakan yang terbaik untuk kehidupan kita. Asa nguluton dan gabelilu alanya kaportibion. Asa nguluton dan gabelilu alanya kena masa di bagasan akan ngulutan. Alanya manginang posma uhamuna. Argado hamuna de dopan di bata. Di permahari di bata do ita. Di pasikok do narikok di bagasan nakanguluta si garo pare. Urang behamuna mangina manibe sedalan di mata. Songon di masa ada cerita mau namanginang sada panipuli di bagasan turpu jami tata dia pala parte kenon. Adong mas sahalak namora.
ala di morana gudang akapapahananna, gudang lubuna, gudang habingna, gudang akabiru-biruna. Di sadetikki didok na moroma tu akaparmahanna. Au nang marhuta sada majo borhat. Sudena akapapahanakon pahak kamu nama dingkan. Jala mula kau iko putih hokuma siana kaparbue nani ulamuna. Amana masa mangina parmahana parjulu di parmahani do akapahapahanano. Alai disadetikki di borngin ditikiroi maka babiat aka serigala nang mamulgak ima biru-biruon lari do parmahanon do ibana do tak olo mate ale de pahapahanano molo tumpen no dipecah ta bodo pe musse nang karinya tu nak ase ada musse parmahana padua ho di parmahani mana do ale di bagasan satu ngaroha do ibana ditiki di berengi mana adong namar sakit di do ibana matoe ma molo tumpe maten adong do pe maka biru-biru na asing neko pahananku ale dong masahala parmahan ibana mana kurus jela ibana ma nama ngalero kama parmahannya ka biru-biru di bereng ibana babiat di borngin nang manoro biru-biru tor di mana do para di lojong imana biru-biru ditakut ibana siapa mah ni babiat pola donne memang ibana meluka-luka sampai marsahit. Jala di bareng imana biru-biru na marsahit. Torhumalapu di mana mangubati. Dumulak napuna biru-birui di papungu masudinang. Alai dang jupang di ibana sahala parmaha biru-biruna. Di dia siang. Adong mana madokko di masahala siang naposona. Lagi di rumah sakit. Ali di aha. Adong mandokon ala ni malasna ala rong maka jongjokon narahi ditakut babiat biru-biru sada biru-biru gabe pola ibana berbada do babiat mati do babiati jala marsahid do memang biru-biru ala do bati ibana idu mabani mana marsahid ninna nah dapuk maka partikian dido ima napuna biru-biru amma songonon sudena kamuna nama parmahani biru-biruku. Ulang sada dosa kamuna nati kos. Ulang si parmana marsahitatu. Umoti do biru-biru di bana. Ala sunari leonokku masudi biru-biru di bana. Asal ibana menjaga minna. Nah damang daina nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Sasitong na carita holang carita sampai. Alega biru-jiruji do di bagasa nakapar ngolon. Yesus Kristus pe sasitong na songonido nang diban ibana. Nang di permah Yesus Kristus do ngoluto. Ibana do permah na tutu. Nama kokop pita. Molo permah na kanya sampai marsait. Molo Yesus Kristus sampai mati. Maka jangan lagi kita ragu akan penjagaan penyertaan pangaremotion di dibata di bagasat akan ngoluto. Ngoluton arga dia dupani di bata. Di jamot to duhita. Di parmahani duhita. Di lo do duhita akan rekod. Aleni pos maruhatta. Di parmahanion. Nang pinatupan ni Yesus Kristus di bagasan ngoluta. Jelahita pe ikon tauloi ma Jesusi. Di bagasan naka ari-arita. Amen martanya kita. Moliatin mahu pasatan itu ho ali di bata nami. Di batana tutu di batana makaholo nihami. Muliate Tuhan di parmahani hodo ngulunami satu bagasan partikiano. Narikot dihami di pasikopo. Baka pola domate ho humokopani hataridaan na tutu si tutu doho parmahan nasitong. Aleni Tuhan ajari hami. Asa totong mangloiho di bagasan ngulunami. Molo tumpe adong akadungan nami na hurang tubuh porsiaon na manibil siya na kadalamu patubuh porsiaon na Tuhan pauba rohana asa tutu porsia si tutu tuho
nahodo si permahan nasito. Muliate Tuhan. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan Yesus totong mangaromoti ngoluta madongani jalamang rupita di bagasan akaulata. Horas